Акӑлчан, Франци, нимӗҫ чӗлхисене нумай ҫӗршывра пӗлеҫҫӗ. Вӗсене тӗпчекенсем те тӗнчере нумайӑн. Юлашки ҫулсенче чӗлхеҫӗсем ытларах вак халӑхсен сӑмахлӑхӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхин хӑйне евӗрлӗхне шӗкӗлчеме Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт ялне иккӗмӗш ҫул Питӗрти чӗлхеҫӗсемпе пулас филологсем, студентсем килеҫҫӗ. Вырӑнти калаҫупа ял ҫыннисен ыркӑмӑллӑхӗ илӗртнӗ иккен вӗсене. Тӗпчевҫӗсемпе Анастасия Алангина тӗл пулчӗ. Ҫак пӳлӗмре Пушкӑрт ялӗнче пурӑнакансем ыйту еплерех панине ҫырса пыраҫҫӗ. Максим Федотов ӑсчах ку темӑна маларах тепӗр тӗрӗк чӗлхинче, пушкӑртсен пуплевӗнче тимленӗ. Чӑваш Ене вара Пушкӑрт ялӗнчи диалект кӑсӑклӑ пулнӑран иккӗмӗш ҫул килет. Здесь диалекты близкие. Кунти калаҫу мари халӑхӗнни пекрех. Ҫармӑссенчен йышӑннӑ сӑмахсем те тӗл пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кунта чӗлхен авалхи йӑлисем упранса юлнӑ. Чӑвашсен ытти районӗсенчи калаҫу пачах та кун пек мар. Чӑн та, анатри е тури чӑваш ку яла килсен тӗлӗнсе кайӗ. Пушкӑртла лапра, йӑрлан, кӗпчӗк, йосо литература чӗлхинче пылчӑк, ҫырма, минтер лайӑх тесе куҫаҫҫӗ. Калаҫнӑ чухне шутласа кайӑн, а мӗншӗн эпир ҫавӑн пек калатпӑр? Тепӗр майлӑ мар. Вот мӗне пӗлтереҫҫӗ тепӗр вот частицӑсам тепӗр чухне, тепӗр сӑмахсем тепӗр чухне. Чӑваш чӗлхине пӗлмелле, вӗренмелле тесе шутлап эпӗ. Эпӗ хам вырӑс чӗлхи учителӗ пулсан та мана эп хам чӑваш пулнӑшӑн чӑваш чӗлхине ман вӗрентес килет. Мӗнле вӑл чӑвашсем чӑваш чӗлхине пӗлмеҫҫӗ? Ҫамрӑк ӑсчахсемпе пӗрле чӗлхе хӑйне евӗрлӗхне тӗпчеме Питӗрти экономика аслӑ шкулӗн студенчӗсем килнӗ. Елизавета Михайлова Уралта ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкрен хӑй тӑрӑхри калаҫу уйрӑмлӑхӗсене тинкернӗ. Кунта пурӑнакан Алевтина Ивановнӑпа вӑл сӑнав ирттерет. Ӳкерчӗксем кӑтартса ку е вӑл сӑмах епле куҫнине ҫырса пырать. Унтан пушкӑрт чӗлхипе танлаштарать. Чӗлхе ан пӗттӗр тесен, ҫавнашкал студентсем килсен калаҫни те пире пулӑшать хамӑр чӗлхе упраса хӑвармашкӑн. Вот эпир манса каясран вӗсем пире астутараҫҫӗ. Манса кайнӑ сӑмаха аса илетпӗр. Ҫавӑн пирки те ҫавӑн пек экспедици пирӗн яла лайӑх тесе шутлатӑп. Ӗҫлесе илсен апат вӑхӑчӗ. Шкул столовӑйӗнче икшер ҫын черетпе пӗҫерет. 16 ҫынран тӑракан тӗпчев ушкӑнне яшка тата рис пӑттипе хутӑштарнӑ котлетсем сӗнеҫҫӗ. Наталья Заика чӗлхе тӗпчеме апат хатӗрленинчен ҫӑмӑлтарах тесе шӳтлет. Чӗлхеҫӗ ытларах Испани тата Франци ҫӗршывӗсене басксен калаҫӑвне тӗпчеме ҫӳренӗ. Чӑваш чӗлхи те уншӑн ҫав тери кӑсӑклӑ тет. Сӑмах май, кӑҫал кунта Парижри чӗлхеҫӗ те пулнӑ. Ӑсчахсемпе пӗрле Пушкӑрт шкулӗн ачисемпе вӗрентекенӗсем те хӑйсен чӗлхе уйрӑмлӑхӗсене хаваспах тишкереҫҫӗ. Пушкӑрт тӑрӑхӗнчи калаҫу уйрӑмлӑхӗсем тема тата пушкӑрт чӗлхинчи ҫармӑҫ сӑмахӗсем. Вӑл ҫавӑн пек темӑсемпе эпир ачасемпе ӗҫленӗ. Паллах, юлашки вӑхӑтра ачасем вырӑсларах калаҫса пынӑ майӑн пушкӑрт калаҫӑвӗ ҫухалса та пырасси патне ҫитсе пыратпӑр. Чӗлхе экспедицине студентсен тепӗр ушкӑнӗ ҫурла уйӑхӗнче те килме палӑртнӑ. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Валерий Резюков.